this knife. Secure your bomb device. There you go. No, that was sick. Last guy's mid. Hyvä trade sult. Joo, tapoin 3-1 lippua. 4. Ei! We won't, we won't. I, at least I hope so. Everyone lower. Nice 3k? Oh, no way. Oh my god. On site. I kinda got lost on who's ours and who's theirs. Oh, come on! Say I... Yks HP saitil keskellä saitti. Tulee sulla, tulee sulla. Hyvä. Yks sana. Sitten mä kärtsäsin. Ampee. Ois voinu olla kärtsään. Ilman. Mä lataan. Se on vähän tukas. Noo. Joo. Joo, 2 jää. Älä kärtää. Vika. Missä? Siso! Ei! Tuoma pölli. Give ace?